Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried cwestiynau lle mae gennym ni fwy nag un cyfrannedd. Hynny ydy cwestiynau ble mae gennym ni 3 neu fwy o ddarlau wybodaeth yn gysylltiedig â'i gilydd. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma yn fan hyn. Mae tyfwr ffrwythau yn gwybod ei bod fel arfer yn cymryd 8 awr i 20 o weithwyr gasglu 420 kg o ffrwythau mefus, sef strawberries. Mae angen casglu 360 kg o'r ffrwythau mefus mewn 5 awr. Beth yw'r nifer lleiaf o weithwyr sydd angen eu cyflogi? Felly, sefyllfa hollol ymarferol yn fan hyn, efallai penwythnos dwythaf ar y ffarm sydd yn tyfu'r ffrwythau mefus yma. Mae gennym ni 20 o person wedi bod yn gweithio. Maen nhw wedi gweithio shifft 8 awr a maen nhw wedi medru casglu yn yr amser rhwngthyn nhw 420 kg o'r mefus. Na rwan, dwi wedi cael archeb efallai, mae yna rhywun eisiau prynu 360 kg a maen nhw eisiau casglu efallai ganol plawn, felly sgynnym fi ddim ond 5 awr i wneud y gwaith. Fel perchenog y ffarm, faint o bobl sy'n ni angen gyflogi i wneud y gwaith yma ar amser. Nawr, y peth gyntaf i sylwi fan hyn ydy, mae gennym ni 3 darn o wybodaeth yn y cwestiwn yma. Mae gennym ni amser, 8 awr i fan hyn. Mae gennym ni nifer y gweithwyr, 20 i gychwyn. A wedyn mae gennym ni mas yn fan hyn, mas y mefus, 420 kg. A dwi'n ffeindio fo'n ddefnyddiol i osod y wybodaeth yma lle mewn tabl i gychwyn. Felly eto darllen y frawddau gyntaf, mae gennym ni amser yn gyntaf. Mae amser yn cychwyn i ffwrdd yn 8 awr. Wedyn mae gennym ni'r gweithwyr yma, nifer y gweithwyr. So mae hwnna'n cychwyn i ffwrdd yn 20. A wedyn mae gennym fi wedyn mas y mefus sydd wedi cael ei gasglu, sydd wedi gychwyn yn 420 kg. Nawr, mae cwestiwn wedyn yn gofyn iddo fi newid 2 o'r pethau yma. Yn gyntaf, dyn ni angen newid mas i fod yn 360 kg. Dyn ni angen casglu 360 kg o mefus. A'r amser sydd gen i fi wneud hynna, wel, dim ond 5 awr tro hyn. A'r cwestiwn ydy faint o weithwyr dwi angen i gasglu hyn o mefus mewn 5 awr. Nawr, gobeithio fod y tabl yma'n dangos wan, fod yna 2 beth angen newid yn y cwestiwn yma. Yr amser angen mynd yn llai, a mae mas y mefus hefyd angen mynd yn llai. Nawr, fe dweud i newid 2 beth ar unwaith mewn cwestiynau'r fath yma. Felly, dwi wedi gadael rhes wag yn y tabl i newid 1 o'r pethau yma yn unig i gychwyn. Felly, be na i wneud i gychwyn, efallai na i gadw y mas fel mae o. Na i gadw y mas yn 420 kg. A na i ofyn efallai, os dwi eisiau newid yr amser o 8 awr i fod yn 5 awr, faint o bobl sy'n ni angen i gasglu 420 kg o mefus. Felly, grynhoi hwnna ar y ochr fan hyn. Be na i wneud ydy cadw 1 o'r pethau sydd yn newid yr un fath, cadw'r mas yn 420 kg, newid yr amser i 5 awr. Felly, faint o weithwyr dwi angen i gasglu 420 kg o mefus mewn 5 awr. Nawr, yn gyntaf, dwi angen ystyried, ydy hwn yn cwestiwn cyfrannedd union neu cwestiwn cyfrannedd gwrthdro? Nawr, mae gennym fi llai o amser rwan i wneud y gwaith, felly ydw i angen mwy o weithwyr neu llai o weithwyr i wneud y gwaith? Wel, os oes gennym fi llai o amser i gyflawni'r gwaith, dwi angen mwy o weithwyr i wneud y gwaith. Mae hwnna felly yn cyfrannedd gwrthdro, rydym 1 peth yn mynd yn llai a mae rhywbeth arall yn mynd yn fwy. Mae'n mynd yn erbyn ei gilydd ac felly cwestiwn cyfrannedd gwrthdro di hwn. A rwan, dwi yn defnyddio y techneg o'r fideo gynt ar cyfrannedd gwrthdro. Dwi am osod tabl newydd i fi'n hun yn fan yma. 2 golwm tro hyn. A wedyn dwi angen reid beth sydd angen cael ei ffeindio, nifer y gweithwyr ar y dde. A wedyn dwi angen reid beth sydd yn newid yn fan hyn ar amser ar y chwith. Felly mae'r amser yn cychwyn i ffwrdd yn 8 awr, a dyn ni'n gwybod dyn ni angen 20 o weithwyr i wneud y gwaith. Y targed ydy 5 awr.
Felly, sut dwi'n newid 8 awr i fod yn 5 awr? Wel, dwi'n defnyddio ydych unedol o'r fideo gynt. So, dwi'n mynd lawr i 1 awr gyntaf, dwi'n rannu efo 8. Ac yna dwi'n liosi efo 5 i newid yr 1 yma i fod yn 5 awr. Ar y dde, gan fod hwn yn cwestiwn cyfrannedd gwrthro, dwi angen gwneud y symiau gwrthro. Felly nid yr un symiau, ond y symiau gwrthro. Felly nid rhannu fo 8 yn gyntaf, ond llosi fo 8. Mae 20 llosi fo 8 yn 160. Ac yna nid llosi fo 5, ond y swm wrthro rhannu fo 5. Felly dwi angen gwneud 160 rhannu fo 5. Wel, un ffordd sydyn o rannu fo 5 ydy dwblu y rhif. Dwbl 160 ydy 320. Ac yna rhannu fo 10. Mae 360 rhannu fo 10 yn 32. A dyna ni rhan gyntaf y swm wedi cael ei gyflawni. Os dwi eisiau casglu 420 kg o fefus, dwi wedi cadw hwnna ar ei fath, ac os dwi eisiau gwneud mewn 5 awr, llai o amser, dwi angen mwy o weithwyr, 32 o weithwyr. Felly yn y canol fan hyn yn awr, fydde reid 32 weithwyr i fewn. Felly dyna fi wedi newid un peth. Dwi wedi newid yr amser o 8 awr lawr i 5 awr. Nesaf dwi angen newid y mas o mefus sydd angen cael ei gasglu. Dwi ddim angen cyn gymaint o 420, dwi ddim ond angen 360. Felly, os na i symud y papur i fyny ychydig, be ni'n neud rwan ydy cadw'r amser yn 5 awr. Dwi'n hapus efo'r amser rwan. A be dwi angen newid, dwi angen newid y mas o 420 i 360 kg. Nawr eto, dwi angen holi, ydy hwn yn broblem cyfrannedd union neu broblem cyfrannedd gwrthro? Wel, os dwi angen casglu llai o fefus, ydw i angen llai o weithwyr neu mwy o weithwyr? Wel, llai o fefus fydde angen llai o weithwyr, synwyr cyffredin yn yna. Mae hynna'n gweithio efo'i gilydd, llai o fas, llai o weithwyr, a mae hwnna felly yn cyfrannedd union. Dwi am ddefnyddio rwan y techneg o'r fideo gynt a'r gyfrannedd union i ffeindio'r datrysiad terfynol. Felly eto, cychwyn i ffwrdd efo tabl 2 golofn. Dwi am reid beth sydd angen cael ei ffeindio, nifer y gweithwyr, yn y golofn ar y dde. A wedyn dwi angen reid beth sydd yn newid yn fan hyn y mas yn y golofn ar y chwith. Nawr i gychwyn efo, dyn ni yn y canol fan hyn, cofio, dyn ni wedi cyrraedd y canol. Dwi'n gwybod, os dwi eisiau casglu 420 kg o fefus, dwi angen 32 o weithwyr. Y targed ydy 360 kg o fefus. A dwi am ddefnyddio'r dull unedol fan hyn yn awr. Dwi am newid y 420 yn gyntaf i fod yn 1. A dwi'n gwneud hynna drwy rannu fo fo'i hun, rannu fo 420. Ac yna dwi am gyrraedd y targed 360 kg trwy liosi hefo 360. Mae gafel hwn yn cwestiwn cyfrannedd union, dwi'n dilyn y symiau yma nawr ar y chwith. So ar y dde, hefyd, dwi'n cychwyn drwy rannu fo 420, ac yna dwi angen llosi efo 360. Na tro yma, gan fod y rhifau yma bach mwy lletwyth, dwi am estyn cyfrifannull allan i wneud y gwaith cyfrifo. Felly yna i gychwyn efo 32, neu rannu hwnna'n gyntaf efo 420, a wedyn dydy hwnna ddim yn rif neis, mae hwnna'n dod yn 8 dros 105. Ac yna dwi'n liosi hwnna wedyn efo 360, ac eto dwi'n cael ffracsiwn, dim ond ffracsiwn fi gael fan hyn, nid rhif cyfan neis, felly 192 dros 7. Nawr fel degolyn, os dwi'n pwyso STD, mae'r ateb yn dod allan fel 27.428.571 ac yn y blaen. Ond, bach o synnwyr cyffredin yn awr, fedra i ddim cyflogi hyn o weithwyr. Na fedra ydy hwn ddim yn rif cyfan. Nawr, dwi angen meddwl o'n, mae'n cwestiwn gofyn, beth yw'r nifer lleiaf o weithwyr sydd angen ei cyflogi i gyflawni'r gwaith yma? Wel, os dwi'n talgrynu hwn i lawr fyny, fel sy'n ni'n talgrynu'n arferol, talgrynu lawr i 27. So gen i ddim cweit digon o weithwyr i wneud y gwaith, oherwydd sy'n y dal cyfran o'r gwaith i wneud. Mae hwn gywir yn fwy na 27. Felly, dwi angen defnyddio synnwyr cyffredin i fan hyn, a dwi angen talgrynu i fyny yn yr achos yma, a deud mae angen
28 o weithwyr i wneud y gwaith ar amser. A dyna felly ydy'r ateb i'r cwestiwn. Mae'r techneg allweddol ydy hollti'r cwestiwn mewn yn ddwy ran, bod ni'n newid un peth ar y tro, bod ni'n delio efo un cyfrannedd ar y tro. Nawr cyfle i chi wan rhoid y gwaith yma ar waith. Mae yna gwestiwn newydd yn ymddangos ar y sgrin. Fyddwch chi angen ychydig o funudau nawr i roi cynnig eich hun ar hwn. Gnewch hynny nawr, pwyswch pause ar y fideo falle. Ac unwaith ydych chi wedi ffeindio ateb eich hun, gwiriwch o wedyn yn erbyn yr ateb cywir sy'n erbyn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.